5:16 to 18 says, "Rejoice always, pray without ceasing, and everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus." Bomo te Salonia lima, fai pesfun bono se pesfun balu. Io to sama oli te lava. Io te talo lea ondoa, io to fafetai lea umalava. Awala finangado lea o ya tua ya te oto ya Keriso Yesu. Hallelujah, hallelujah. We should rejoice this morning because we've made it thus far this year. Hallelujah. It's been a long journey through 2023, but we've made it through God's faithfulness. Hallelujah. Welcome to our Thanksgiving service this morning. Every day should be Thanksgiving. We should have a thankful heart every day that we wake up. Hallelujah. Because this breath that we're breathing is not ours, it belongs to Jesus. And we've come to give it right back to Him, all that is due unto Him. So join us this morning as we prepare our hearts for worship. Hallelujah. May you be blessed in your worship this morning. Hallelujah. Say I've got nothing.
whaftai le tua e lo whamaone whaftai le tua. E sili mele le uma koe whaia moe mātou le tua le mi inga lawe whafoi atu I ate oe le tua. Whaftai le tua o ai te le tu la fo I nai mātou whaftai tama. Awa mātou la ngona ina oe le me nei le tua o le mi inga me le whamanu me le whanene taunga le tua. E whafoi atu I ate oe tama. Whaftai le tua. Whaftai tamai mea uma lava le tua. Awa ona le se no oe le tua. Mātou te le mawale ne aso. Mātou te le mawale ne mafutanga le tua. Ai mātou te whape atu le nei tae au mai le tae ele o mātou roto le tua. Whawhe tai tama. Ai sili sinere mātou whaftai le tua. I le tongi ola le e saunia mo I mātou le tua. Whaftai lo alofa whari leana whari ino ina le tua. I le au ina mai olo alo pele o Yesu Keriso e whai masui mo I mātou le tua. Na maliu whalava au I lunga le sātaro o ta maha ona o mātou anga sala. Na whai lea masui mo I mātou le tua. Na maliu matanu mia o toi tu mai nei le oti le tua. Whaftai au awa mātou teltonuina o toi fo I atu, pio atu le langi. O lo nofo I lo tu tamatau o lo mātou whātali tali poi. I le aso e te toi a fio mai a Yesu Keriso. Whawhetai le tua I le nā wha moe moenga manuia mo I mātou. O le lalo langi nei leo se mātou nu no whamau. A o saunia le langi mo I tātou uma, mo I mātou uma. O e whātua tua I ate o e whawhetai le nā manuia. Sili mo I mātou. Lea foi wa tau ami o tonu ina I mātou le tua. Maua e mātou le nei manuia sili o le ola e whawavau le tua. Whaleleia le mātou whawheloa I malawa fio. Le ngata I lea tama. Ua mātou maua I nei le Saolotoga. Mai le polonga sa mātou na I aso e tele au mātou I lalo le angasala le tua. Whawhetai tua. Ona o le Saolotoga we tu ina mai mo I mātou. E o I lavo se vai aso tama e whapito e whamanatuina ai le aso whaftai. Awa mātou I loa ma o ina mātou tangata. E le nao ni aso whapea o aso uma o mātou o langa. Mātou te whawhetai atua I a te oe tama. Awa e le lei lava oe e whawavaulo alofa tama. E whamaoni lava oe I lea tupulanga ma lea tupulanga. Pala mātou anganga whaftai lea tua I le nei aso. Whaftai lau tau singa manuia iai mātou. Lea I lava se mea e whapapolina I o mātou loto lea tua. Ua nao lea lango le fia ma le oli a wai whamaoni lava oe lea tua. Whaftai tama wai lea I se mea tasi e mātitiva I mātou tama. A wawa lava matotoe lea tua lo pule whasoa mo I mātou. Whaftai lea tua iai ate oe le vi inga tama. Whaftai lo whamalo longa le tino ai sili ai le anganga. Whaftai le ola fou ma le malosi fou tama. E te tuina mai le aso ma le aso tama. Ai meise le atua le nei avanoa wa mātou o mai ai le atua. E tāpua I ate oe le anganga ma le whamaoni. Whawhetai le atua I lo manatu mai. Whaftai le atua I lo sila lofa mo I mātou le atua. E le aise mea mawhai o na mātou whai e to tongi atu ai le mātou ai tā lafu le tua. Tau lava o lea le tua le mātou whātua tua I a te oe. Le ngata I lea I au ngāo mātou tangata le tua. A wā le tau tua ino oe ma lau whina ngalo le tua. O le mātou tatalo nā le nei tai au le tua. Ai le laulawina o mātou manaonga o mātou I loa le tua e te whaafafonga mai le langi. Le ngata I lea wa uma ona e saunia le tali e tu sai ma o mātou manaonga. Tau lava o le mātou whātua tua I a te oe le tua. O le mātou tatalo whaia lau whina ngalo ele o mātou loto le tua. Whamanuia mai le tua le mātou sauninga nei tai au le tua. Iai pelo whamanuianga iai mātou uma le tua anga leifo I tamanisha lo e Kalatia. Ua afea le atua le malango le maliu ma le oti nei vai tau le atua ia whama whanawhana atu, whamaisi atu lo wanganga ia I lātou tama whamanuia le atua. Au lātou whanoa noa ia lātou I loa tama o oe lava e te whama whanawhana ia I mātou tama. So se tasi iei se manaonga le atua whawheloa ia laua fio tama o le mātou te talo le tama, ua mātou whaia ma le whātua tua tele I a te oe le atua. I le swafa sili o Yesu Keriso, ua mātou olem walau atu ai.
Amen. Amen. Mai saulang pati mole tu nei tai au. God is good, church. All the time. Yeah. Te lo vai atu pe o kau ma lili tatou nei tai au. Ala atu tatou team. Usu mai tatou pese. Fai tatou fellowship mas tatou matanga nei tai au. Tu olo no fuanga. Let's go around and greet someone in the name of Jesus. Say hello.